Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Алланың биргәне шөкөр инде, 98 яшькә етеп, ошоно мин кеше белән сугышып, кеше белән ирешеп яшәмәдем. Әйтәм икән, турыдан-туры әйттем дә куйдым мин. Нитеп, мин шундай адәм булдым. Менә бит иң әшәке сугыш Курский дуга. Вот, ана шуннан бит ниндәй йөреп чыктым бит мин. Вот, ниндәй сугышларны үттем мин. Эх, Һугыш башланды дип хәбәрне кайдан белдегез сез? Кайдан ишеттегез? Мин төрмәдә утырдым бит. Нахакка утырттылар. Шуннан аннан мине строй батальонга алдылар, учебный батальонга. Учебный батальонда мин нитү командир булып укып йөргәндә, шуннан сразу сугышка алып киттеләр мине. Шул Курск дугала булды, мин нык, нык сугышта булдым. Кызым мин күргәндә, Ходай үзе генә белә. Хәбиулла агай, хәрби хәрби хезмәткә һеҙҙе ҡайҙа саҡырҙылар? Нимә? Хәрби хезмәткә һеҙҙе ҡайҙа саҡырҙылар? Мин шул эсерләрҙән алындым инде. Учебный батальонда булдым мин. Командирлыҡҡа уҡыттылар инде мине. Вот ана шунан как раз китте инде мин. Теге Сашайға килгәйнек, урманнан ҡарағайлап инде. Шунан приказ бирҙеләр инде. Шул йәне Сәхиканы ҡаҙып пулемет ултыртырға. Шунда мине ултырттылар пулемет белән. Күп тә ултырманым. Кире сигенергә беҙҙе. Кире элекке урынға ҡайтырға. Шулай итеп сыҡҡайныҡ. Унда ҡарағайлыҡ и как раз теге үлән яман үҫкән инде. Немецкий самолетлар оса инде килеп беҙ үлән араһында ятабыҙ, беҙҙе күрмәй был. Уже үтеп китә инде. Беҙ теге күскән урынға тәүге пулемет урынында килеп шунда бомбить итеп киттеләр. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.